siyambekeni abayifumeneyo isihlokondaba besithi uyesu phambi koPilato. Wazama koPilato wamthabatha uyesu wamtyakatya. Amasoldata abuka isithaba sameva ambeka phezu kwentloko yakhe. Amthwala ngengubo ebomvu amana esithi umntana wamaYuda ammonoza. Wabuya ngoko waphuma phandle uPilato athi kubo, yabonani ndimzisa phandle kuni ukuze nazi ukuba andifumani nandini ityala kuye. Waphuma phandle ngoko uYesu enxibe isithaba sameva nengubo ebomvu. Athi uPilato kubo, nanko umntu. Bathe ngoko bakumbona ababingeleli abakhulu namadindana banqakaza besithi, bethelele emnqamlezweni. Athi kubo uPilato, mthabatheni nina nimbethelele emnqamlezweni, kuba mna andifumani nalinye ityala kuye. Aphendula amaYuda athi, thina sinomthetho, ngomthetho wethu ke ufanele ukufa ngokuba ezenza unyana kaThixo. Uthe ngoko uPilato akuliva elo lizwi woyika kakhulu. Wabuya wangena endlwini erhuluneli wathi kuYesu, ungowabaphi na wena? Ke uYesu akaphendulanga. Athi ngoko uPilato, akuthethi nakum? Awazi na ukuba ndinegunya lokubethelela emnqamlezweni nokuba ndinegunya lokukukhulula? Aphendule uYesu wathi, ungenegunya nakanye kum ukuba ubungalinikwanga livela phezulu. Ngenxa yoko ondinikelayo kuwe unesono esikhulu kakhulu. Sithintele indaba eseshumini lesibini singayenzanga nto. Inkosi isikele ukufunda kwesifundo sayo sesibini obunangona phakade. Amen. Ndiyakholwa kuThixo samamandla.